Видза оланныд, нимкодь, мый тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Сёрнитчӧм кырымалӧма. Этот вопрос поднимался уже давно. Воркутаса аэропорт лоас федеральнӧйӧн локтан вося нёльӧд кварталын. Сикт-карлӧн чужӧмбан. Если собственник действительно имеется или имеется наследник, практические действия применить очень сложно. Комиын колӧ венны важ керкаяс кисьтӧм серти мытшӧд. А лок татчӧ. Для себя я понял, что, ну, хотя бы раз в полгода надо проводить обучающие семинары. Изьваын муніс том йӧзлӧн форум. Регионса семейнӧй капитал содас матӧ кык пӧв. Владимир Уйба сетіс индӧд правительстволы, мед видлалісны тайӧ юалӧм. Талун мам капиталлӧн ыждаыс 150 сюрс. Содтӧм бӧрын мынтӧдыс вермас лоны 300 сюрс. Республикаӧ вештӧ сьӧм медводдза кага либӧ коймӧд да унджыкӧс чужтігӧн. Нӧшта юралысь вӧзйис урчитны 500 сюрс шайт мында мам капитал рӧдитысь аньлы кӧ эз на тыр 24 арӧс. Это плюсом к федеральным средствам. Увеличенный семейный капитал будет предоставляться на детей, рождённых с 1 января 2024 года. Возможность расходования этого капитала не меняется. Семья по-прежнему может использовать его для решения своих насущных вопросов, в том числе для улучшения жилищных условий. Такие предложения по изменению республиканского законодательства будут рассмотрены на декабрьском заседании сессии Государственного совета Республики Коми. Содтасны 10 пӧв мынтӧд судзситӧма олысь нӧбасьысь аньяслы продукта ньӧбӧм вылӧ. Выль восянь сюрс шайт пыдди аньяслы кутасны вештыны 10 сюрс. Индӧдыс та йылысь кырымалӧма нин. Воркутаса аэропорт лоас федеральнӧйӧн локтан вося нёльӧд кварталын. Та йылысь тшӧктӧм кырымаліс министръяс кабинетӧн веськӧдлысь Михаил Мишустин. Сьӧм вичмӧдӧм йылысь корӧмӧн Владимир Путин дорӧ 21-ӧд воын шыӧдчис миян регионса веськӧдлысь. Сэки Владимир Уйба вӧзйис сетны Воркутаса аэропорт федеральнӧй тшупӧдӧ. Этот вопрос поднимался уже давно, о переводе, так как убытки, скажем, годовые аэропорта Воркута в районе там от 50 миллионов. Та йылысь сёрниыс важӧн муніс, мыйла убыткаыс аэропортлӧн 50 миллионӧдз. Авиакомпаниялӧн зэв ыджыд рӧскодыс. И оз вермыны найӧ тадзи овны, тшӧтш и республикалӧн сьӧмыс мунӧ. Аэропорт ачыс ас вылас уджавны оз вермы. 50 прӧчент лэбалӧмыс Арктикаса отрадлӧн, сӧседъяслӧн. Миян 40 артмӧ. Кыпӧдчан иныс вӧлі стрӧитӧма 1968-ӧд воын. Бӧръясьыс дзоньталісны 75-ӧд воын. Аэровокзал стрӧйбаыс кыпӧдлӧма 61-ӧд воын и быть колӧ выльмӧдны. И тайӧ сэки, кор аэропорт дӧзьӧритӧм вылӧ мунӧ вонас матӧ 100 миллион шайт. Новое законодательство требует очень серьёзных оснований и требований по сертификационным техническим средствам. Это автоматизированная система охраны, контроля, управления доступом в аэропортах. Причём нет никакой разницы между малодеятельными аэропортами, ну, у нас практически все они, может быть, за исключением только международного аэропорта Сыктывкар, все остальные у нас относятся как раз к малодеятельным аэропортам и крупных аэропортов. Водзвыв арталӧм серти Воркута аэропорт выльмӧдӧм вылӧ колӧ матӧ 3 миллиард шайт. И ӧні федеральнӧй отсӧгӧн артмас ставсӧ ладмӧдны. Комиын кык пӧв чиніс кадастровӧй учётысь асшӧр керкаяс киритӧм. Та серти олысьяс гежӧдджыка кутісны разьны керкаяс. Но найӧ мисьтӧмтӧны сикт-карлысь чужӧмбан. И тайӧ мытшӧд йылысь сёрни кыптывлӧ тшӧкыда. Быд муниципалитет венӧ сійӧс ас ног. 369 олан керка. Та мында таво киритісны кадастровӧй учётысь. Колян во лыдпасыс вӧлі кык пӧв унджык. Учётысь вештӧны сійӧ керкаяс, код местаын кӧзяиныс мӧвпалӧ кыпӧдны выль стрӧйба либӧ важ керкаыс сотчис. Государственная регистрация прав, ну и как учёт тоже, да, построена на заявительном порядке. Канму регистрация вӧчсьӧ сӧмын заявление подулын. Кытчӧдз муӧн веськӧдлысь ачыс оз шыӧдчы, нинӧм вӧчны оз кут. Весиг кӧть керкаыс участокын важӧн нин абу, но Росреестрын сійӧ сідзи кутас сулавны. Унаӧнӧс сувтӧдӧ кадастровӧй уджъяслӧн дон. Учётысь снимитігӧн быть ковмас выль пӧв донъявны участок, а талун доныс матӧ 3000 шайт. Акт обследования — это документ, который в силу закона подтверждает отсутствие объекта на местности. Мый могысь вӧчсьӧ тайӧ актыс? Мед подулавны, мый участокын збыль нинӧм нин абу. Росреестр та подулын вермас киритны объект ӧтувъя базаысь. Республика пасьта 62 сюрс сайӧ олан керка. Тайӧ официальнӧй лыдпас Росреестрысь. А кымын стрӧйба на пиысь киссян выйын да мисьтӧмтӧны кар-районъяс, абу тӧдса. Ӧд официальнӧй перепись некор эз нуӧдлыны. Если собственник действительно имеется или имеется наследник. Эм кӧ кӧзяин, нинӧм вӧчны власть оз вермы. Миян сиктын 20 татшӧм стрӧйба, район пасьта 200 сайӧ. Колӧ сӧмын сёрнитны йӧзкӧд, гӧгӧрвоӧдны налы, мыйла колӧ важ керка, кисьтыны, мыйын омӧльӧс таын. Сыктывса Палазяын 30 эновтӧм керка, но кӧзяинъяскӧд сёрниыс нинӧм эз сет. Стрӧйбаыс сідзи сулалӧны шогмытӧмысь. Опять же стоит вопрос, а куда всё это убрать? Полигона нету, сжигать нельзя по пожарной части безопасности. Ӧтпырйӧ кыптӧ юалӧм, а кисьтан кӧ керкасӧ, кытчӧ лӧпсӧ нуны? Полигон миян абу, сотны оз позь. Джынсӧ позьӧ пес вылӧ пилитны, а мӧд джынсӧ кытчӧ воштыны? Тайӧ ыджыд мытшӧд. Бюджетын та вылӧ сьӧмсӧ оз урчитны. Сӧмын кӧ йӧзкостса бюджетӧ бара не пырӧдчыны. Йӧзкостса бюджетӧ татшӧм проектӧн пырисны Луздор, Мылдін, Кӧрткерӧс районъяс. Шойнатыын, шуам, кисьтасны полициялысь вӧвлӧм стрӧйба да сотчӧм керкалысь подув. Уджъясыс 800 сюрс шайт дон. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Иван Богомолов, Олег Юшков, Владислав Кульчицкий, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. «Интеграция» нима медводдза шӧрин воссис Сыктывкарын. Сэтчӧ быд лун вермӧны волыны вермытӧм челядь. Кӧжпомса интернатын пансис найӧс велӧдӧм. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Цветное, да? Молодец, молодец. Умничка. Бери, бери. Юклыны кӧлуй, мыськыны джодж, песласьны. Таӧ велӧдӧны вермытӧм челядьӧс быттьӧ оз и позь, но тані та могысь вӧчӧны ставсӧ. Тшӧкыдджыка татшӧм ныв-зон пыдди ставсӧ вӧчӧны мам-бать, а ӧні кольны лун кежлӧ найӧс позьӧ торъя уджалысьяскӧд. Для нас открылись огромные возможности. Миянлы воссисны ыджыд позянлунъяс, челядьлӧн зэв ыджыд ворсан жыр, узьланін, торйӧн сёйӧны, тайӧ зэв бур. Налӧн лоины жыръяс, кӧні велӧдӧны уджавны. Асьныс вермасны велӧдчыны пусьыны, мыйкӧ пеславны, пелькӧдны, кутасны нин тӧдӧмлунъяс сетны. Татьяна Лакоташ отсаліс дасьтыны мукӧд мам-батькӧд ворсанінсӧ. Сылӧн пиыс волывлӧ нин лунся группаӧ, но водзын серпасыс вӧлі мӧд. Ӧти пиыслӧн унджык позянлун велӧдчыны да вӧчны олӧмын коланторъяс. Интернатын «Интеграция» шӧрин кыпыда восьтісны шылада номеръясӧн. Вундісны традиция серти ленточка и мунісны экскурсияӧн группаясті. Комиын татшӧмыс ӧти. Восьтісны шӧринсӧ «Сопровождение через всю жизнь» федеральнӧй программа серти. Странаын татшӧм иныс сизим. Эта программа нацелена на выстраивание доступных возможностей для... Тайӧ программаыс индӧма став тыр арлыдтӧмаяслы, и мед и вермытӧмаяс вермисны гортаныс мам-батькӧд мыйкӧ вӧчны. Программалӧн эм нёль туйвизь. Ӧти на пиысь лунся шӧринын олӧм. Коми Республика миян видлан уджтас. Быд лун челядь кутасны сибӧдчыны велӧдысь, логопед, психолог, инструкторъяс дорӧ. Воспитательяс тшӧтш босьтчасны уджӧ. Реабилитация индӧма сы вылӧ, мед челядь велӧдчисны мыйкӧ вӧчны олӧмын. Открытие центра дневного пребывания — это... Тайӧ шӧрин восьтӧм семьялы отсӧг, сынӧд лолыштӧм. Мед мам-бать луннас вермисны кольлыны кагасӧ. Сылы сетам реабилитация. И та кадӧ найӧс вермам могмӧдны уджӧн. И найӧ вермасны мыйкӧ вӧчны буртор, мукӧд челядьлы кад вичмӧдны. Лунся группаясын челядьлы котыртасны узьӧм, витысь вердасны, и ставыс дон босьттӧг. Мед веськавны шӧринӧ, колӧ йитчыны Кӧджпомса интернаткӧд. Ас куимӧд декабрь, 14-ӧд лунӧ «Итоги года с Владимиром Путиным». Лун шӧрын веськыд эфирын президент вочавидзас журналист да странаса олысьяслӧн юалӧмъяс вылӧ. Казьтыштам, тайӧ кывкӧртӧдъяс Владимир Путин вӧчас пресс-конференция да веськыд линия форматын. Россияса олысьяс зіля сеталӧны юалӧмъяс президентлы. Телепон пыр чукӧрмис нин матӧ миллион. А нӧшта 434 сюрс СМС да ММС. И 105 сюрс гӧгӧр «Москва Путины чут РФ» сайтын. сайтын. Миян телеканал тшӧтш дасьтысьӧ сетны президентлы юалӧмъяс. Снимайтан котыр Москваын нин. Та кадӧ Комиысь экспертъяс юксьӧны Владимир Путинлы юалӧмъясӧн. Шуам, Ариф Шихвердиев, СГУ-ын профессор, экономика наукаяс доктор, казьтыштіс, мый 2018-ӧд воын президент висьтавліс, мый странаын ичӧт да шӧр предпринимательство колӧ содтыны 40 прӧчентӧдз. В национальном проекте по малому и среднему предпринимательству. Ичӧт да шӧр предпринимательство серти национальнӧй проектын татшӧм лыдпасыс абу, мый йылысь президент висьталіс 2018-ӧд воын. Чайта, колӧ кыдзкӧ содтыны, мед ставӧн гӧгӧрвоисны: тайӧ странаса веськӧдлысьлӧн тшӧктӧм. И зільджыка сӧвмӧдісны ичӧт да шӧр бизнес. И тайӧ содтас пытшкӧс валовӧй продукт и видзас экономика. Ариф Шихвердиев Юрий Спиридонов командаысь. 95-ӧд, 96-ӧд воясӧ вӧлі Комиын имущество министрӧс вежысьӧн. Тшӧтш веськӧдліс дона кабала серти республикаса комиссияын. Каналан Сӧвет да «Защитники Отечества» фонд кырымалісны ёртасьӧм йылысь сёрнитчӧм. Документ подулын депутатъяс да фондын уджалысьяс кутасны ӧтвылысь венны спецоперацияӧ пырӧдчысь боеч да налӧн матыссаяслысь мытшӧдъяс. Талун чужан му дорйысьяслы и сідз отсӧгыс сетсьӧ уна, ни ӧти морт оз коль бокӧ. Но юалӧмъяс век эм. Та вӧсна ӧтув вынъясӧн позяс нӧшта бурджыка да регыд кадӧн венны артмӧм мытшӧдъяс. Уже порядка 50 соглашений фонда и органов всех властей, ветвей власти заключено. Миян 50 сайӧ сёрнитчӧм нин кырымалӧма уна ведомствокӧд, а талунсӧ воис черӧд Госсоветыдз. Ӧні миян лоас позянлун шыӧдчыны оланпас балаясӧн, позяс пырӧдчыны найӧс видлалӧмӧ. А чайта, татшӧм ӧтувъя водзмӧстчӧмыс нӧшта бурджыка отсалас миян боечьяслы налысь мытшӧдъяс венігӧн. Госсоветлӧн президиум дырйи депутатъяс нӧшта видлалісны матысса сессиялысь повестка да вынсьӧдісны юалӧмъяс, мый вылӧ кӧсйӧны кывны вочакыв правительствосянь. Мый вӧчӧма 23-ӧд воын, та серти доклад лоас локтан воӧ. Регионса юркарын сёрнитісны госпаблика система сӧвмӧм йылысь. Талун республикаын матӧ 2000 канму котыр. Спорт секциясянь регионса веськӧдлан котырӧдз. Налӧн да йӧзлӧн ӧтувъя удж йылысь водзӧ мунысь репортаж. Сосногорскын шӧр больнича дорын Войпель да Лымнывлӧн яръюгыд йӧктӧм чукӧртіс 12 000 видзӧдлӧм да уна сё вочакыв. Зэв бура мӧвпыштӧмтор да мича юрним кыскис социальнӧй везйын зэв унаӧс. Районса больнича тадзи казьтыштіс диспансеризациялӧн тӧдчанлун йылысь. Татшӧм практика видлалісны госпаблик конференция вылын. Впервые принимала участие в конференции администраторов госпабликов. Опыт интересный. Медводдзаысь волі госпабликса администраторъяслӧн конференция вылӧ. Зэв уна тор тӧдмалі. Сёрниті накӧд, кодъяс нуӧдӧны организацияяслысь листбокъяс. Петкӧдлі налы ассьым удж. Ёна лӧсьыдджыка абу сӧмын листавны мӧд организациялысь лента, но и аддзысьлыны мортыскӧд, коді пабликсӧ вӧчӧ. Нӧшта ӧти удж регионса семейнӧй капитал йылысь. Быдӧнлы гӧгӧрвоана, тані и мынтӧмлӧн ыджда, кытчӧ шыӧдчыны, юалӧмъяс вылӧ вочакывъяс. Социальнӧй везъяс талун организациялӧн чужӧмбан, а государственнӧй организацияяслӧн нӧшта и йӧзлысь майшасьӧмъяс тӧдмалан ног. Госпаблик пыр позьӧ шыӧдчыны властьяс дорӧ. Таво нӧшта содтасны челядьӧс спортивнӧй секцияясӧ да кружокъясӧ гижӧдчӧм, а сідзжӧ врач дорӧ позьӧ гижӧдчыны. Госпаблики делают органы власти. Госпабликъяс матыстӧны йӧзӧс веськӧдлысьяс государственнӧй учреждениеяс дінӧ. Мортыс ачыс вермас аддзыны вочакыв, шуам, кыдзи уджалӧ организация, кутшӧм сервисъяс эмӧсь, и медся кокни тайӧс вӧчны социальнӧй везйын. Комиын талун 1904 государственнӧй котыр. Налысь гижӧдъяс лыддьӧ республикаын 57 прӧчент йӧзыс, а гижӧдчысьяслӧн ӧтувъя лыдыс 2 700 000 морт. Очень хочется отметить тех людей, которые сегодня проводят работу в госпабликах наших органов власти. Окота пасйыны найӧс, кодъяс вӧчӧны госпабликъясын ыджыд удж. Быд лун воӧ уна сикас юӧр социальнӧй везъяс пыр. Зэв тӧдчана, мед уджыс вӧлі профессиональнӧй. Тасянь и артмӧ власьтъяс пыдди пуктӧм. Быд тӧлысь регионса юӧртанторъясын петлӧны ылӧг бана юӧръяс. Найӧс колӧ зэв ӧдйӧ официальнӧя веськӧдны. Госпабликъяс система сӧвмӧдан да социальнӧй везъяслысь контент бурмӧдӧм вылын уджалӧны администраторъяс. Республика пырис Россияса Минцифралӧн рейтингын 10 медбур лыдӧ. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал. Смелӧсь да вынаӧсь. Татшӧм йӧз олӧны миянкӧд орччӧн. Мортӧс ваысь мездӧмысь медалӧн пасйисны юркарса олысьӧс. Владимир Лацевич отсаліс петны вӧйысь нывлы. Таысь вичмис МЧС-лӧн награда. Слышал я крики, девушка звала. Ме муні берег пӧлӧн, кылі ныв горзӧ, да нӧшта некымын морт корӧны отсӧг вылӧ. Думыштӧг чеччышті ваӧ, воӧдчи нылӧдз. Сійӧ вӧйӧ вӧлі, дзик повзьӧма, варччиныс вӧлӧм оз куж. Ме эг повзьы медводз, но кор визув кутіс менӧс кыскыны, сьӧкыдджык лои меным варччыны да нылӧс кыскыны, но воисны катерӧн зонъяс, отсалісны петны ваысь. Наградаясӧн пасйисны и найӧс, коді кывкутӧмӧн нуӧ служба. На лыдын Сыктывкарса пожарно-спасательнӧй часьтын кусӧдчысьяс. Поступил вызов, ехали по вызову. Воис вызов ӧзйылӧм йылысь. Ми мунім Выльгорт сиктӧ. Сэні ӧзйис ӧтув оланін. Ми пыр жӧ нюжӧдім автолестница. И сійӧ жӧ здукӧ аддзим ӧшинь вылын сулалысь нылӧс, коді корис отсӧг. Подумал, что лучше лестницу сюда поставить. Ми бергӧдім постсӧ нывлань, мед ӧдйӧнджык сы дорӧ воӧдчыны. Со тадзи напарниккӧд ӧтвылысь мездім нылӧс. Лэччӧдім му вылӧ. Мездім. Тадз артмӧ. Уна награда да выль звание вичмис ведомствоын и мукӧд уджалысьяслы. Изьваын муніс «Лок татчӧ» том йӧзлӧн форум. Сійӧ йитіс районса водзмӧстчысьясӧс. Воӧмаяс виччысисны озыр программа, лекция да тӧдысь йӧзкӧд аддзысьлӧмъяс. Форумлӧн могыс — петкӧдлыны томъяслы сӧвман туйяс, быдман ног, юксьыны кужанлунъясӧн, мӧвпыштны аскиа лун йылысь. И ставыс тайӧ отсалас сӧвмӧдны муниципалитет. Для себя я понял, что, ну, хотя бы... Ме гӧгӧрвои, кӧть ӧтчыд во джыннас колӧ нуӧдны велӧдан татшӧм семинаръяс, корлыны тӧдысь йӧзӧс, мед волісны, юксисны тӧдӧмлунъясӧн, а том йӧз кылісны и велӧдчисны. Нӧшта Изьваын сигӧртісны и «Мечтай, твори, действуй» фестиваль-конкурс. Муніс сійӧ квайт туйвизьын: сьылӧм, ворсан ансамбль, театрын ворсӧм, йӧктӧм, фотография, вӧчасьӧм. Ставнас вӧлі 68 заявка, петкӧдчыны окотитісны 166 морт. Юркарын пасйисны Степан Ермолин нима конкурслысь лауреатъясӧс. Жюри донъяліс кык сезонысь спектакльяс. Таво петкӧдчисны гӧгрӧс паса кадӧ. Театрын уджалысьяс котырлы тырӧ 75 во. Первые наши конкурсы, они были не такие... Медводдза конкурсъяс эз вӧвны озырӧсь номинацияясӧн. Нёль-вит вӧлі, а ӧні 10-ысь нин унджык. И ми ог нин ӧткодялӧй опера да балет театр, шуам, аканьяс театркӧд. И та вӧсна номинация лыд содӧ. Вермӧм вӧсна тышкасисны 11 номинацияын 42 спектакль, 88 артист. Котыртысьяс серти, ковмис куим лун эськӧ. Мельпоменалысь статуэтка да Степан Ермолин нима «Зарни кодзув» премия босьтіс Воркутаса драма театрын ворсысь Оксана Ковалёва. Воркутаса драма театр гастрольӧн Ухтаын, петкӧдчӧны куим лун. Кутшӧм спектакльяс вӧзйӧны видзӧдысьяслы, висьталас Татьяна Супряткина. Декорацияяс дасьӧсь, сцена вылын генеральнӧй репетиция. Воркутаса артистъяс таво мӧдысь нин воисны Ухтаӧ. Тайӧысь вайисны куим мойд: «По щучьему велению», «Карлик Нос и Крейтер Вейс» да «Волшебная лампа Аладдина». Репертуарсӧ дыр бӧрйисны. Декабрь, уже хочется предновогоднего. Декабрь тӧлысь, ставнымлы окота нин шойччыштны, гажӧдчыштны, кыпӧдны лору. И ми шуим асланымлы: вӧчам гаж, мойдъяс петкӧдлам сценасянь. Мойд пансьӧ гримёркаясын нин. Видзӧдысьяс дорӧ петтӧдз ворсысьяс мичмӧдчӧны, серпасалӧны грим, мед нинӧмӧн не торъявны мойдлӧн геройысь. Удивительно тёплый зритель. Видзӧдысьяс сэтшӧм шаня паныдалӧны, залыс пыр тыр, прӧст места некор абу. Таысь сэтшӧм нимкодь, а челядьыс кутшӧм бура паныдалӧны, сэтшӧма сералӧны спектакльяс дырйи. А буретш челядькӧд и медся сьӧкыд уджавны, юксьӧны мукӧд ворсысьяс. Кагаӧс колӧ быд здук кутны, мед гажтӧм эз ло. Только искренней игрой. Ми ёна зілям, мед челядь эз гажтӧмсьыны. Нюмъялам на моз, сералам на моз, видзӧдам ӧтпырйӧ налӧн синъяссӧ, мед гӧгӧрвоны, мый найӧ кылӧны тайӧ здукӧ миян петкӧдчӧмысь. Традиция серти нин спектакль водзын ворсысьяс петӧны фойеӧ, мед чолӧмавны видзӧдысьясӧс, фото накӧд вӧчны. Такие мероприятия, конечно же, позволяют... Татшӧм гастрольяс торйӧн челядьлы колӧны, найӧ донъялӧны гӧсьтъяслысь ворсӧм, ӧд карӧ шоча кодкӧ волӧ, та вӧсна быд спектакль — тайӧ ыджыд гаж. Ухта бӧрын Воркутаса ворсысьяс мунасны Усинскӧ, но оз пыр жӧ, а шойччӧм бӧрын, кор колясны выльвося гажъяс. Ӧні Комиын поводдя йылысь. Воркута да Интаын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 15 градусӧдз. Усинскын лымъялыштас, термометръяс вылын 16 кӧдзыд. Печораын лымъялыштас, кӧдздӧдлас 15 градусӧдз. Вуктылын луннас неуна лымъялас, улич вылын лоӧ 16 кӧдзыд. Чилимдінын лымъялыштас, термометръяс вылын 14 кӧдзыд. Ухта да Косланын неуна лымъялас да 14 градус кӧдзыд. Мылдінын кӧдздӧдлас 16 градусӧдз. Кулӧмдінын улич вылын лоӧ 16 кӧдзыд. Абъячой да Сыктывкарын лымъялыштас, термометръяс петкӧдласны 14 кӧдзыд. Та вылын менам ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.